Hello guys, nolu appíngém kumríksudung sé ngok DJP All in One Mising Tailoring YouTube channel sopé. Dekko dinko ika ngokké video bikumanamé, silo kintu nolum ngo léngkanpé émna médung je ngok oko oko agérém gerdang, oko oko attarém kodan ngok dukan do, nolu appíngdém léngkanyé silo. Nolu video sém skip mapé first dokko last dopé kala dutoka. Silo ngo first time ngok dukan so léngkanyé nolu, nolu kabomna dutoka. Sé ngokké dorji, nolu ikisulai ngok sé dukan so. Katok sé ngokké dorji. Supak ngokké attar ompénamé bojéko order ém pala matak, émpila sé supak tinikon ko dorji dung aké ikisumna légapé bitak, sé morokké aimang émna mosí dopé pilíkla mélayé, sém ngolu mosí bipé émna, rik sém lala tak, part sém order matak, odokké píngkumada, odo ngolu mosí biyeku, odokké supak, hém nolu katok, aro oko oko agérém gerdakji, karon jihetu ngolukké dolung dukanné, ekta agér lokki solimang émna sé oko computer, laptop hém katok, printer, odokké hé, ngolukké finger nínan machine, device. Ngo Airtel Payment Bank édém sin solaidak, odokké sé finger nínan, odokké sé PAN card, PAN card online pé sin apply dak. PAN card dém apply la sé ngokké sopé píngang émna dungkubong. Odokké sé hol Airtel Payment Bank dok passbook dé. Sém sin ngo order matak. Odokké sé hol ngokké printer machine. Odokké Airtel Payment Bank dok banner dé sé. Odokké sin aru oino oino attarém sin kotédak. Édé hol ngokké sé electronic attar, sé hol board. Odokké jar jar sé bulb, non stop bulb. Odokké sé gan bane bulb sin dung. Jar jar bulb dung. 3 pin, 2 pin. Odokké katok nolu. Odokké dorji lokké. Nolum léngkanpopé. Piping émdang ngolu. Jar jar style lokké piping dung. Ani nage ké kídí dé baru kanggela ém. Kalsunam dém order layé. Odokké sé hol agot dok solidakai kínggupo supak odokké doga solitokumang. Édakkom sin maje maje solidak. Odokké sé piping ing sé buli sin. Odokké sém katoka nolu. Sé elastic é. Odokké torch, pencil battery, jack pin, jar jar kodak, odokké piece sin dung ngokké, blouse piece order layé, ani nage ké kídí dé, kanggela. Sé odokké anu anu style lok blouse piece, sim si odokké anu pé lenné, mane aipé solidung, odokké sé soti gain émdak mane antua gain émdak. Odokké sé bulu damu dak ajjoko jilik jalak dak, gain kídí sin aram dak mane gapodak. Odokké sé katok, sé dorné jate, okko okko émdoson aminém sin kinama, térakkom sin langala matak customer légangé. Odokké sé istri, bulb, odokké attar sin dekko pending na dung, ompénamé, omablangkumapé idung. Karon supak ikisuné kídí dé sin mane agér byosto dung, émna gílamapé idung. Odokké supak ngolu sé uniform émna létak. Uniform order namai kom se kom 16 jur kopé dung. Abai atéré omtakbong. Kintu supak édém bulum hat silai bipayé. Odok légangé ngo ajjoko video bimomapé iladung. Mane time dém pangkuma bidung. Karon jihetu video dém bonai kolosin ajjok time ko lagidak. Édém bonaila dudo do ako customer ngom disturb yeku émpila. Mane supak bonai momapé ila. Odokké guys, supak sin agér ajjoko bong ngolu gerpayébong, hat silai ipayé. Karon customer date pori dubong, delivery date. Émpila supak ngolu agér dém gerpayébong, gerbang orang sé video sudah kan na. Ajjoko koila dung. Odokké sém bulum ngolu omaptakbong. Omapla supak odokké sém ngolu polting kolo ompé borai émna matak. Karon sé company bostu ngé lomdanna koyangé ajodak. Pangkolo bí koyang adodak, émpila bím mane amme uli nungal kadodo sin koyang adak, émpila bím polothine ko boraila matak. Oko sémbulum sin ompunam na matak bong, kintu hat silai duda, istri nam duda. Oko sé agotok Ali Aye dokko bilikla lenamém lale tokumang supak Mising kut. Émpila ngo aglíng sala ém mane kesangém bin latak. Sém katok, sémbulum langap tokumang bulu. Oko sé milbong galugé shirt, mane half pé gorom din so lagidak émna omna matak. Sein customer dé yokpak kangku, émpila sémsin ngo ajo kobo bulu donyi lo kabamém lo lebiye. Karon ngokké tinimang ko homoi bidak. Odo tinimang arado jodi langkuma melo ngokké risk sé kamang émna ngo direct receive do sim siro atak. Édém jodi orokké bulu follow ma melo ngo édémpé ipé bomna mola dung asin sé. Orokké édém bulum baru bad diyok, karon sé uniform sém lagiruye. Dek koi langkumang émna gomsin gumla paru yeku, aru advance sém sin édém bula atak bong. Odok légapé ngolu jiman pare bím speed pé gerbi paye. Karon homoi démpé jodi ngosin bilangkuma mula ako customer aglíng sala. Iye, émpila supak ngolu ager sém start jebong. Hat silai ager sém. Nolum hat silai ém kap irpanam maji édém ekta video ko mogela langkan biyeku. Silo ngolu bojeko video sém dari mo mabo. Karon nolusin boring paka, émpila ngo silo ager sém start jebong. Nolu video sém skip mapé supakpé kabi galok nolum bahut bahut dhonnobad émdu. Odokké lodi sém lukamu édémpé silo sin nolum ako ekta agom ko ludung je ngok video sém séko séko first pé kala duji édé appí dé subscribe ko ibilangka. Odokké jodi kalík sudang melo like ko bibilangka. Odokké okai jodi tatpanam ko dungmelo comment panam dém mitpan suka. Odokké supak ngolu bojeko dari mabo, karon ngokké ager sé ajok bisi balla dung. Sé polythene sokkom supak ngolu ulenam poye. Kampan atar gere sém ngolu kompak bipo paye hat silai dém. Kuma melo sé kampan sé ui usang émna mane literang abat tuye. Odok légangé supak ngolu ager sém start jebong. Oke. Nolu madupé baru geryemílo ektang okoi gertoka, okkom édémpé ager dém gerdang dukan dém émna madupé. Kintu jihetu tani lokké kisuman homoisa dé, homoisa kuli dé homadan pé mane okkom imulai yen, okkom imulai mai édém bulu mola dukolo. Émpila dukan sém ektang oko solai bomna dumulo ngokké sin mane port mai émna. Édém mam édém, édém mam édém émna ngo supak sé ager appí sé ngo gera duto. Supak édém ko ngo ektang ko solimangkom ektang ko solidak. Odokké supak bojeko ngolu video sém arai mabong, sokolo ngo mako ebong. Odokké lékon video do nolum hat silai kai panam maji lengkan biyeku. Odokké sokolok video dém mapo dubong. Bye bye.